ครับ ได้เวลาพิธีการเบิกเนตรขององค์พระในพระเจดีย์ 19 นะครับ Udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Sahassanetto buddharūpaṃ itipi arahaṃ lokavidū Devapādaṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Sahassanetto buddharūpaṃ itipi arahaṃ lokavidū devacakkhum udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Sahassanetto buddharūpaṃ itipi arahaṃ lokavidū devacakkhum udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Sahassanetto buddharūpaṃ itipi arahaṃ lokavidū devacakkhum udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Sahassanetto buddharūpaṃ itipi arahaṃ lokavidū devacakkhum udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Sahassanetto buddharūpaṃ itipi arahaṃ lokavidū devacakkhum udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. หลังเทียนชัยเลย ท่านพระครู บิณฑบาต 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 เจิมเคิม Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko Tiṃsa vassāni devakumāro viya mahāsampattiyo anubhavanto cattāro nimitte disvā mahāsampattiyo pahāya mahābhinikkhamanaṃ nikkamitvā anuma yāme avijjāpaccayā saṅkhārā iccevamantikā paṭiccasamuppāda sampapātakaṃ vijjācaraṇasamatthaṃ mahāvajirañāṇaṃ uddāretvā sabbakaṅkhaṃ upasametvā catuparisuddhisīlasaṅkhātaṃ sīlavisuddhiṃ patvā abhiññāpāṭhakaṃ catuttthajjhānasaṅkhātaṃ cittavisuddhimupadetvā tato nāmarūpavāvaṭṭhānasamatthaṃ diṭṭhivisuddhiṃ patvā tato sakkāyadiṭṭhivicikicchā sīlabbataparamāsadosapahānakaraṃ catuttthajjhānikaṃ sotāpattiphalaṭṭhāyakaṃ catukiccasādhakaṃ ekacittakhaṇikaṃ sotāpattimaggañāṇasaṅkhātaṃ ñāṇadassana-visuddhiṃ patvā tatopi tīṇi sotāpattiphalacittaṃ patvā tato paccavekkhaṇañāṇāni tato sīlavisuddhi cittavisuddhi diṭṭhivisuddhi kaṅkhāvitaraṇavisuddhi maggāmaggañāṇadassana-visuddhi paṭipadā ñāṇadassana-visuddhiyo patvā tato Cittaṃ abhikkha